Salom, mejuah-juah man banta kerina, Mamre si nikelengi Tuhan, Mamre kesatria secara khusus. Mari dage, sepaksana kita menaken sermon PA Mamreta, i bas tanggal PA Mamre tanggal 13 seh 19 Maret 2022. Ope denga sibenaken sermonta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda kami menaken me sermon PA Mamre runggun Bena Meriah enda. E maka i bas si enda kerinana Tuhan mindo kami perkuah ateNdu, KesahNdu si Badia si ngajari kami, si pepanken kataNdu e ku bas pusuh kami, gelah terang man kami selaku Mamre, dingen banci pe pakeken kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan ngerana Kam, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, perpulungen Mamre si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi teks, si jadi bahan man banta i bas PA Mamreta enda, Jesaya 43, menaken ayat 18 seh ayat 21. Jesaya 43 ayat 18 seh ayat 21, bagenda katana. Amin bage gia nina Tuhan, olanai inget-inget kai si enggo ndekah jadi. La padah ipegedang kerna kejadin si nai-nai. Nehenlah kejadin-kejadin si mbaru si nandangi Kubahan. Situhuna genduari pe enggo mulai jadi, la kin idahndu e? Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je. E maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang kerangen ras perik unta, sabap Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu. Bangsa e jine enggo Kutepa man gunangKu, lako ngendeken puji-pujin man bangKu. Seh i jenda pengogenta, senina Mamre si nikelengi Tuhan, maka i bas Jesaya 43 enda nuriken kerna uga nubuat Tuhan nandangi bangsa pilihenNa, i bas Tuhan ersura-sura guna mulahi, mbebasken bangsa enda i bas pembuangen i Babilon nari. Jadi, bagem keleng ate Tuhan nandangi bangsa pilihenNa. Maka labo ipediatNa bangsa enda terus-menerus ngenanami kiniseran si mberat i bas pembuangen enda. Tapi Tuhan mau mengembalikan bangsa enda mulih ku kutana, gelah i je ia banci ka mulihken ndalani kegeluhenna rikutken si sentudu ras peraten Tuhan. Jadi, uga cara Tuhan guna mbebasken bangsana enda, guna mulahi bangsa pilihenNa i Babil enda nari? Maka nina ndai, "La padah inget-ingetndu si nai-nai, sebab nai enggo Tuhan ncidahken karyana, tupung Ia naruhken bangsana seh ku taneh Kanaan i Mesir nari, maka Tuhan enggo ncidahken uga lau si mbelang pe banci ibelahna, janah i je me nusur kuasa Tuhan menuntun bangsana, janah bangsa Mesir, tentera Mesir, enda banci kernep kerinana." Tapi nina Tuhan i bas Jesaya 43 enda, "La padah e bandu jadi tolak ukur. La padah enda bandu guna ngenen-ngenen. Tuhan cukup i bas karyana, uga carana Ia mbebasken bangsana enda." Sada hal ndai ikatakenna maka nina, "Kubahan pasar arah gurun pasir, janah lau belin maler i je." Enda salah sada. Engkai maka ikatakenna dua hal enda menjadi gambaran? Sebab pasar i gurun pasir enda, enda di luar daripada akal pikiran manusia. Lau maler arah gurun pasir enda pe mungkin di luar akal manusia. Tapi karya Allah begitu besar. Allah labo ngadi. Allah la pernah terhenti i bas karyana guna nentuken, guna mbebasken bangsa pilihen enda. Jadi ngidah si e makana uga dage Dibata si isembah bangsa Israel enda ngingetken gelahna Ia cukup besar, Ia erkuasa nandangi kerinana, itepana kerinana, Ia si mada kerinana. Alu bage makana ola urak ukur bangsa si sangana i bas Babil enda kerna karya Tuhan guna membebasken. La banci urak. Harus yakin ia, walaupun menurut perkiraan manusia, zaman si e tidak ada yang mampu mengalahkan bangsa Babil. Tapi bangsa pilihan Tuhan punya Allah yang begitu luar biasa. Jadi senina Mamre si nikelengi Tuhan, kai dage enda ertina man banta i bas zaman si genduari enda? Sebab Dibata si sembah kita e seri nge ras Dibata si sembah bangsa Israel tupung si e. Seri. Uga belinna, uga ndube Dibata ncidahken keleng atena alu berkarya yang luar biasa man bangsa pilihen enda, hal si bage pe banci jadi i bas zaman genduari enda, i bas Tuhan nampati, mulahi kita i bas erbage-bage perbeben kegeluhenta. Jadi ngidah kuasa Tuhan enda ndai, makana mari dage rikutken temanta i bas PA-nta sendah enda, pepaler lau man sinusurta. Sieteh senina Mamre, lau begitu penting. Lau menjadi pusat kebutuhan manusia ras kerina makhluk hidup si lit i tengah-tengah doni enda. Jadi bage pentingna lau enda, makana enda megati erbanca turah persaingen, turah la siangkan di antara kita. Janah adina kita la metenget nandangi perdalinen lau, stok lau si genduari enda, maka generasinta ke depan banci nge enda tuhu-tuhu ndatken perbeben si mberat. Jadi tanggung jawabta genduari. Uga dage kita genduari. Gelahna generasinta enda ola min ia sempat pagi nggeluh i tengah-tengah jaman si lanai lit lau. Sieteh, adi nulih kita ku bas kutanta mungkin, secara khusus daerah Kabanjahe, maka tuhu-tuhu i je e rusur jadi pergumulen soal lau. Makana salah sada diaken si lit i bas Klasis Medan Kampung Lalang enda, almarhum Diaken Jonathan Tarigan, bersedia tupung si e mau hadir, mau meluangkan, memberikan semua yang ada padanya untuk menciptakan air si mehuli man masyarakat Karo. E maka nggit ia ketika ia dipanggil menjadi direktur Tirta Malem. Tapi la sieteh kai rencana Tuhan. Maka langa ndekahsa ia harus ka nadingken Tirta Malem, nadingken kita kerinana. Tapi semangatna guna menyediakan air itu begitu tinggi. Sabap idahna uga pentingna si enda, uga pagi masa depan kalak Karo, uga pagi masa depan generasi muda kalak Kabanjahe adi sempat lau enda terus-menerus jadi pergumulenna. Senina Mamre si nikelengi Tuhan. Ngenen arah tema si seh man banta, enda mempersingeti kita kerna tanggung jawab. Mamre la banci la peduli nandangi kinata si lit genduari enda. E maka pernah ngenai kalak Karo kang enda, adi la kami silap, Tarigan mergana, erban sada statement piga-piga tahun si lewat, maka nina, "Jangan wariskan air mata bagi anak cucu kita, tapi wariskanlah mata air bagi anak cucu kita." Uga caranta mewariskan mata air? Si pemena, siingetlah tugas tanggung jawabta sebagai Mamre, sebagai tinepa Dibata si segambar ras Dibata. Maka mula-mulana pe manusia iciptaken janah Dibata mereken sada tanggung jawab, njagai, ngusahai kerina tinepa, memelihara keharmonisan tinepa Dibata si lit i tengah-tengah doni enda. Janah tanggung jawab e seh genduari menjadi baginta. Selama kita ingat bahwa tanggung jawab kita adalah menjaga keharmonisan kerina tinepa enda, gelah nggeluh secara harmoni, mata air juga akan tetap terjaga. Adi mata air terjaga, maka air mata generasi kita tidak akan pernah ada soal itu. Jadi enda, si pertama kal siingetlah kai tanggung jawab si enggo ibereken Tuhan man banta. Si peduaken, secara praktis bagaimana setiap Mamre banci min ia mengelola air yang ada di sekitarnya. Lau si lit i bas rumahta, mari kita matikan jika tidak diperlukan. Dan mari kita menjaga semua keran-keran, gelah ola lit kebocoran. Alu e saja pe siban, tersampat kal generasinta ke depan. Tersampat kal kita menciptakan mata air bagi anak cucuta ndai. Jadi rikutken kai si ikataken Jesaya ndai, maka nina Tuhan pe, "Janah lau belin maler i je, e maka rubia-rubia si meliar pe ipehagana Aku, bage pe biang keralngen ras perik unta, sabap Kupepaler lau i bas gurun pasir, gelah lit inemen man bangsa pilihenKu." Sebab lau enda ndai bagi si enggo kataken kita arah lebe, menjadi jaminan, menjadi dasar kehidupan manusia ras kerina tinepa. Alu bage makana arah tetap litna pagi lau si maler i bas kegeluhen manusia, i bas kegeluhen tinepa Dibata, maka la banci lang kegeluhen enda menjadi kegeluhen si harmonis. Jadi, erkiteken si enda me, sibanlah menjaga kelestarian lingkungan, menjaga paler lau si lit i bas inganta tading menjadi jati diri kita. Jadi, i ja pagi reh Mamre, i ja pagi lit Mamre, mata air tetap terjamin. Sebab ietehna bage kin isuraken Tuhan man banta kerina kita Mamre enda. Jangan kita saling menyalahkan, tapi marilah kita memulai apa yang bisa kubuat guna melestarikan air, guna menjaga mata air tetap mengalir, guna mewariskan pepaler lau man sinusurta, anak ras kemputa kerinana. Siban tekadta secara pribadi, kai dage ateta siban i tengah-tengah keseharianta. Alu bage kari maka tuhu-tuhu siidah uga kerinana, uga ulina, uga pentingna kehadiran Mamre. Jadi Mamre enda sangat dibutuhkan oleh orang lain. Enda me si jadi bahan sermonta sendah, gelah alu bage kari arah Mamre nggit mpepaler lau man sinusurna, maka la saja manusia, tapi kerina rubia-rubia si meliar pe, kerina makhluk hidup si lit bas sekitarna akan mengucap syukur man Tuhan, akan penangkih puji-pujinna man Dibata, seh maka alu bage kerina kalak termamre-mamre. Seh maka moto Mamreta, Mamre erdiate, Mamre erpemere, semakin iidah ras irasaken kerina kalak, termasuk kerina tinepa. Enda me kata si seh man banta i bas paksa enda, gelah kenca kita kari dung PA Mamre enda, tuhu-tuhu malem ateta, malem ate anak kemputa, malem ate generasinta, seterusna erkiteken kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami. Ketika Kam menubuatkan kerna pembebasen man bangsa Israel i bas Babil nari, alu menjamini lau tetap ilitken Tuhan guna memenuhi kebutuhen bangsaNdu enda ras kerina tinepa tupung si e. Janah enda ka me harapen kami. Lit i tengah-tengah kami genduari enda ras wari-wari si rehna, gelah alu bage Tuhan, arah kami ertanggung jawab nandangi kelestarian lau enda, tuhu-tuhu enda erguna nandangi generasi si berikutna. Pengasup kami kerina makeken kataNdu enda, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, senina Mamre kerinana, enda me kata Dibata si seh man banta, janah mari sipakeken kata enda, janah selamat ber-PA Mamre, rikutken tema tahun gerejanta 2022 enda, kreatif merawat lingkungan, kita mulai dari semangat Mamre kerinana. Salam Dibata si masu-masu kita. Bujur.